Manipur State Shumang Leela Council na silaga mathang tha August ki tang 18 fawba tha amasumna Moirang Parvada yumpham oiba 32 suba Shumang Leela workshop program ngasidagi Houdokkhre Ibu yaima Shumang Leela sanglen da pangthokpa workshop hongdopagi thoramadu Manipur lenga ki Department of Art and Culture ki Joint Director G Dharmadas Sarma amadi Manipur State Shumang Leela Council ki President Hawaibam Budisu saruk yakhi thoramadu athoiba mithunglen ki warol pireduna G Dharmadas Sarmana tradition da yumpham oiba School of Shumang Leela Houdokkhre apama phongdokhi loinana Shumang Leela Council na pangtholiba workshop program asigi kana bakaya artist sing lobiu Manipur lenga ki maikeri gisu angamba mating pangani haiki amaramda tharomaduga mari lenana workshop asigi project director Sagrapam Hemantana nungyoiba warol piredana haikibada ngalingai matamda leiramba Shumang Leela gi masat adumak hanjelakpa ngamdrabasu laikhidraba Padmasri nabawarepana hongdoktuna satharakliba Shumang Leela workshop ki mateng ngasidi anoba artist kya puthokpa ngamle haina phongdokhi Thama Satakadaba workshop asida Shumang Leela amadi theater gi lamda khangairaba mioi kyana resource person sing oiduna tuan bahiramda wangangli Shumang Leela se mina talo no puri se Moirang Parvada paring patha to ekang ko tabda Shumang Leela se kam lin sawra all over India da natraga international da akoi fight to way out theater form amani hebse me am khamner ba pham ne madu sumhan se ko aduna oza nabana hek oza sina minguna panjare ko oza sine ek hair ko digi Moirang Parvada tradition na hair bisigi nunggi ruhan tukse masa akoi na sidi magi kungul liba matamda jam kana